Tervist, siin on Rando ja aeg on siis jälle mängida Happy Wheelsi. Väikeseks infoks siis, et ma sain endale uue mikri. Ja see on väga seksi. Tegelikult see on täppi või pealt sama mikri, mis mul oli. Et siis Rocket Kulo. Aga ta oleks mul katki, aga noh, vahet pole. Ma mõtlesin uue. Kes need kaks on? Tervis, poik! Tähendab, mis tervist, ke perse! Oi! Ausalt, kas ma pean terve päev tema kelle sõitma? Okei, mul pohu sust tema nahku! Iisi! Okei, poik, tule aita, mul üks käsi puudu. Ei noh, ses suhtes, et siin on päris mugav, aga... Okei, ma ei taha elata. Okei, lasun lähti, lähti lähti. Okei siis. No ma ei tea, mis ma siin... Persiga. Poik, see kord ma võtan su kaasa. Aga ole vait. Ole vait. Tavai, lähme. Täna sa õpid sõitma rattaga. Sorry, poik. Okei, ma olen vist puitsi samadiga. Tere. Ega, no mul ei ole ühte kätte end. Okei, ma olen vist puitsis jõu. Holy motherfuck! Tüüp, ma olen küll lihtne see... asi. Noh, teate küll, see... see purskaev! Fucking fountain. Hei, see mul on pissed, ma tahan pissile! Ole vaid, sina ei saa täna pissile, sa situd täis ennast. Või tähendab pissid. Aga issi, mul on ikka... Okei, tagurda! Pärsse sinu tagurdamisest ei ole kunagi abi. Alati üks ei sama väli. Oi fuck, pohjeleme edasi. Jalad käivad, käed ja käi. Ega, sul ei olegi käsi elus vaja. Ainult ja ainult stimuleerimise. Oh fuck! Issi, mul ka ei ole käsi, aga pole hullu, me oleme ühte ehkad issi. Issi, ma tahan nüüd ju katsa alle! Kõik on korras. Ainult üks probleem on. Mis see on? Sina! Okei, ma olen korras siis, aga... Oi, issi, kas sa teed? Kui näed isa ja poeg. Issi, mis me teeme siin nüüd? Sinus saame... fuck the fuck! Türi. Nii siis, on aeg minna suusatama. Issi, aga meil on ju ratas. Aga me oleme suusatama ka. Mis sa arvad, mis mul tagataskus on? Telefon. Suusad on. See mulle poisist lahti. Keegi ta... mu müts kadus. Ja läheb edasi. See on vaata see skillerite järgne. Ma kardan. Mine. Hei! See on veidub käega, tont. Sina ei saa hiirt. See on see koht, kus ma failisin. Nii. Okei, ma ei failin siin! Aga ma junnid on alles. Väga tore. Ma pidin selle peale minema siit. Aga vaata, Victor ka kohe. Mida putsi? Selle nime ma küll ei tea. Ma tegin seda epikut hüpet, vaadake seda. Tere! Suurelisus! Kas mina lasen või? Ma küll ei saa aru. Nii juba läheb! What? Mida või? Ma kukusin jalad küljest ennud. What the fuck? Ma olen delfiin! Mis on nii?
Oh, tšau, mis teed? Tšau! Oh, mu keha liigub veel. Näete, näe. Okei, enam ei liigu. Fuck! See mulle täitsa meeldib, see nagu see liigub. Tere, võtame relva. Ma armastan seda mängu. Mul meeldib hüppega teha, siis ta nagu... Holy fuck! Okei... Okay. Oh! Selle mängul on tõsised probleemid. Headshot, bitch! Oh! Mul on jalge vahel see, jah. See on nagu hüperseksi. Kõikil on naistele meeldib. Kuidas tal tekis pähekauk, kui ma lasin talle kõhtu? No see on täitsa reaalne ikka. Oh, mida perse... Mida vittu? Mida vittu? Mida? Kõige ägedam see, et oi, mida vittu, mis toimus? Hüppa üle! Sul neid jalgu on päris palju, ma vaatan. Las ma hakkan lugema 1, 2, 4, 20. Ei, ma ei saa edasi minna, see on mingi vigane mäng lihtsalt. Poeg! Ma ei ole kuidagi nii palju juua, kui ma eile jõin. Läheme koja. Isi ära! Oi! Isi! Et ma ükskõbe mõtlesin. Ja ma tahan kunstnikuks saada. Kunstnikud? Oh, mida? Nägid seda kummitus, poeg? Vauk, poeg! Ei, ma olen korra sinuga vist putsis olukord. Ei, mina... Isi, kuidas sul on? Oh, isi! Oh, mida, isi! Näed nii kunnitab, isi! Embliku tahavad see... Oh, embli... Oh, molli! Molli! Pane molli, Isi, kus pea on? See kadunud. Mida vittu? Okei, okay. Isi, luban ropendada, aga teda ei ole. Tegelikult on, aga... Isi, ma tahan sulle midagi öelda. Ma olen pede. Okei, okay, ma tegin nalja see. Ma tegin nalja. Hea, et ma kiivrit kannan, mul peas oleks selline muhk praegu, et oi joh, haidi viedä rallial. Au! Vaatake nüüd koll! Isi! Nägid seda varju või? Oi! Jes, ma sain sinust sidast lähti! Isi, mu pea! Isi, mu pea! Aga pole olla! Tõesti perses värk. Ma nüüd ei saa aru, kas mul läägab või... Mul on kõik korras. Igastas see pea on tal päris seksi. Sa meeldid mulle, poeg. Nüüd eriti. Oh, kas on auk või? Ongi auk, ei ole. Oli, ei olnud. Tere! See on väga imelik mäng, no? Ma saan valida. Selle mängu nimi on Balcony Terror. Ei, tere. Oh, see paksuke küll mulle meeldib. Tahaks ühte purksi lähme. Backflip. Lähme edasi. Purksini on veel pikk maes. Tere. I'm alright, you know. Oh, fuck. Oh, et siis mina sain surma see kord. Kes te näete minu tagumikku? Mul tagumikust tuleb hiigel aanu, sa oled munn. Mis asja, näe? Näete mu tagumikku? Vaadake täpselt. Ma tegin nalja, ärge vaadake mu tagumikku, see on nimelik. Backflip! Saate aru paksut, oskad ka backflippe teha. That's why, fuck! Tere! Tere, ma ei saa niimoodi, mida... Oh, thank you. Sun nice gun, bro. Ah, kaksik me. Mini me. I'm alright, bro. I'm alright. Niimoodi ma lähengi tavaliselt purksi järgi. Victory! Ei? Fuck you! Selle on nimi on Cannon Down. Oh! Tere! Tšu tšu!
fuck, mitä on pörs? Niin se mä en kyllä pitä pidämään. Au ei piti. Au, miksi jalat piti pidämään meidän mitti mun kehää? Niin, mulle meiti mänki tämän kep. Tiis näette putra. Ai no, otta laikko. Tää mennyt seksikalt. Se ei ole seksi. Okei, nyt on se. Okei. Nyt mä lentän tämän korralli kun... Uhuu! Joo, sen nyt hää. Sen hää. Tavai, oh yeah, backflip, frontflip, whatever. Tuo ei tee pekkä se, mulla meitä, minä. Aa, siis sä olet lolve. Liikutta ennast. Z, control, shift, asiat. Fergit, sergit. Kas sä oletkin selline munne? Aa, tal on pea kinni. No seda juhtub mul pidevalt, kui ma olen teatud kaas peagi nii. Poeg. Poeg. Jah, isa. Ma olin eemal. Sa olid kogu aeg mu selja taga, mida viitu sa ajad? Ma olin mõtetega selle. Oi, midagi. Isi, isi. Miks see mees meil on nii? Arvo ja vaik. Poeg, ära karda, ma olen korras. Ei, ma usun sind, et sa issi usu, ma usun. Lähme edasi, blen, blen, blen. Oh, äkki ma peaksin sinna minema. Oh, ma peaksin sinna. Kõr siia. Oh. Isi, kas sa nägi mind seal või? Ei, see oli mina, ma arvan. Lihtsalt, näe. Ajad olid teised. Tavai, lähme nüüd edasi. Või siis hüppame! Ei saa hüppata. Oh, mida vittu? Ma pean! Issi! Tšau! Mis teed? Kasuka kõik kor... Oh, issi! Ma tulen, issi! Issi! Issi, siit kõik hitab! Ära tii! Issi! Issi! Oh, issi, miks ei reageeri? Oh. Aaaah! Issi, mida vittu sa tegid? Ta keperdad nukust! Issi. Oota, oota, issi. Ah! Ma olen rongi all peidus vist. Ma ei saa ise karukas. Issi, kas on ikka rong? Okei. Poeg. Ma nägin rõvedat tund, et sa keperdasid mind terve öö. See võib olla polnudki või nii, ma ei saa nüüd. Tervist. Tervist, jää. Holy mother fucking duck. Mida vittu muuk? Mine sisse! Tule, miks ta ei lähe sisse? Lähme... Oma! Yes! That's a way fucking roll. Tule, ma ei saa aru, kelle jalab mul. Või käed või mis asjad need peavajal ei ole. Ahaha, see on valus. Ma lihtsalt loodan, ma enda pead ära ilu kuidagi. Tere, ohoo, sexy lady. How you doing? Oh, kus ta kadus? Tule, ma nehtin täna, aga ma ei tea mis asi. Teate mis asi juba? Mida vittu, drink orange juice? Kuidas siia said, poeg? Tule on mingi taun. Jee, esimene. See on... The Ghost Train. Oh, ma jõudnud järgi. Hoo. Ma nüüd ei saa aru, kas ma olen elus või surnud. Surnud vist, jah. Ma pean kohe kaasjant mingast asja. Poeg! Okei, nüüd ma saan aru, miks ma vist peaga asjad... Oeg! Kõik on korras. Okei, võibolla ei ole korras. Ma tahan sinust lahti saada vähemalt. Ma ei taha surra sinuga, poeg. Ma armast, mis käib putsi. Okei, ma olen persis, poeg. Ma ei tea, kuidas sinuga nad on, aga mina olen putsis omadega. Ma ei tea, see putsi.
Okei, ma paljon tuli. Oh, tere kutsud. Iisi, ma sain uue kutsu, vä? Ei saanud. Tava annan kaasi kui. Poeg! Me oleme teise putisen aga! Problem! Iisi! Mis teed seal poeg? Oi, oi, vale tegu, vale tegu, vale tegu, vale tegu! Mida kõik korras? Tšau, Iisi, mis teed? Poeg! Mina! Oh, ma olen rongi sisse, ma ei saa aru, kas ma olen elus või olen elus. Ma olen vist surnud. Poeg, kas ma olen surnud? Üks võimalus. Teeme ära. Okei, see enam ei ole mingi võimalus vist. On küll. Ei, see on võimalus. Vaadake nüüd. Vaadake mind. Okei, järge vaadake. Rau. Issi, ma kardan, sest me oleme rongi peal vist. Ohoho, issi naiste. Fuck this shit. Selle nimi on Silent City. Poeg. Siin tuleb väitele. Okei, ma tegin nalju, siis ma lihtsalt asju katsetada! Okei! Poeg, näed, kus mu jalg kepe? Sa just murtsid mu fucking jala! It seems to be attached to the ground! Ma pean leidma kirve vä? Kirves! Mu poeg ongi kirveks! Oh, lag! Poeg, kas sa võtad enda jalalt suhu vä? Ah, ei peal, aga noh, mitte kogu aeg. Okei, ma ikka pean vist tagasi. Tšau! Oh, see läheb raskelt. Pärsia ka võtame lähti. Iisi, mis sa teed? Selle nimi on Happy Green Hills. Fuck this, ma võtan poja ja isane. Nad on nagu Poeg, on aeg! Mille jaoks? Lämme sebime naisi. Sina saad surma! Oh, vedas sun sita, võti! Tere! Oh, okei, okay, mina olen vist puu. Okei, okay, kõik on korras. Iisi, ma tead, mitte ma üks päev mõtlesin, et... Ma ikka tahan modelliks saada. No, sul ei ole isegi modelli verd, poeg, sa oled üks sita pea. Okei, okay. Aga miks siis sina nii pede oled? Kuidas, palun? Ma ei ole pede. Ma olen... Mulle meeldivad lihtsalt sellised värvid, mis viitavad pedele. Aga muidu ma ei ole jäs, ma sain lahtisus. Nii, ära viita mind! Nii, oodake nüüd, oodake. Ma tean seda mängu, ma tean seda mängu. See mäng, minu tunnetega see mäng. Nii, ootame. Oh, ongi nii. Nii juba, nii. Anna kaasi, anna käed. Okay. Oh, anna kaasi, tont. Iisi! Oh, ma tegin vale ajal asja. Oh, me... Okei, teeme väikese. Oskate seda trikki vä? Ühe pää, käe ja pea ja pääl seis. Okei, ma õpin. Vaatke nüüd. Oh, jalad. Kokku. Jääd kokku. Ja lendab. Okei, okay, nii, väga hea. Läheb. Fuck. Peaaegu. See arvitus mulle meeldib. Lenda. Backflip. Oh, damn. Lenda. Mine. Okei. Okay. Essi, mis teed seal? Ma näen. Sa muin. Oi fuck, vale. Igastas see oli siis Happy Wheels. Ja esimene ja teine osa. Tähendab, see oli teine osa. Naljakas. Mis ka viist? Nei midagi. Igastas jah. Selleks korraks on see episood läbi. Loodan, et teile meeldis. Like ja subscribe ja näeme järgmises episoodis. Ma. Tšau.